Vous troublez, madame. Et changez de visage. Lisez-vous dans mes yeux quelques tristes visages. Seigneur, je ne vous puis déguiser mon erreur. J'allais voir Octavie et non pas. Ah, je le sais bien, madame. Et je ne puis sans envie apprendre vos bontés pour l'heureuse Octavie. Vous, Seigneur? Pensez-vous, madame, qu'un seul lieu seul pour reconnaître Octavie a des yeux? Et quel autre, Seigneur, voulez-vous que j'implore? À qui demanderai-je des crimes que j'ignore? Vous qui le punissez, vous ne l'ignorez pas. De grâce, apprenez-moi, Seigneur, mes attentats. Quoi donc? Est-ce donc une légère offense m'avoir si longtemps caché votre présence? Ces trésors dont le ciel a voulu vous embellir, les avez-vous reçus pour les ensevelir? L'heureux Britannicus verra-t-il sans alarme croître loin de nos yeux son amour et vos charmes? Pourquoi de cette gloire, exclue jusqu'à ce jour, m'avez-vous sans pitié relégué dans ma cour? En dit plus, vous souffrez sans en être offensé, qui vous ose, madame, expliquer sa pensée, car je ne croirais point que la sévère jolie sans me consulter ait voulu le flatter, ni qu'elle ait consenti d'aimer, d'être aimée sans que je sois instruit que par la renommée. Je ne vous nierai point, Seigneur, que ces soupirs m'ont daigné quelquefois et exprimé ses désirs. Il m'aime, il obéit à l'empereur, son père. Et j'ose dire encore, à vous, à votre mère. Vos désirs sont toujours si conformes aux siens. Ma mère a ses desseins, madame, et j'ai les miens. Mais nous parlons plus ici de Claude et d'Agrippine. Ce n'est pas par leur choix que je me détermine. C'est à moi seul à reprendre de vous. Je veux de ma main choisir un époux. Ah, Seigneur, songez que toute autre alliance ferait honte au César, auteur de ma naissance. L'époux dont je vous entretiens peut sans honte assembler vos aïeux et les siens. Vous pouvez sans rougir consentir à sa flamme. Et quel est donc, Seigneur, cet époux? Moi, madame? Vous? Je vous nommerai un autre nom, madame, si j'en savais quelque autre au-dessus de Néron. Qu'Octavie à vos yeux ne fasse point d'ombrage. Rome, aussi bien que moi, vous donne ce suffrage. Répudie Octavie et me fait donner un remède que le ciel veut point avouer. Songez-y donc, madame, et posez en vous-même un choix digne d'un prince qui vous aime, digne de vos beaux yeux, trop longtemps captivés, digne de l'univers qui vous devez. Seigneur, à raison, je demeure étonnée. Je me vois, dans le cours d'une même journée, comme une criminelle amenée en ces lieux. Et lorsqu'enfin je parais à vos yeux, que sur mon innocence à peine je me fie, vous m'offrez tout d'un coup la place d'Octavie. J'ose dire pourtant que je n'ai mérité ni cet excès d'honneur, ni cette indignité. N'accusez point ici mon choix d'aveuglement. Je vous reprends de vous. Consentez seulement. Et du sang dont vous sortez, rappelez la mémoire. Et ne préférez point à la solide des gloires, des honneurs dont César peut vous revêtir, à la gloire d'un refus, sujet au repentir. Le ciel connaît, Seigneur, le fond de ma pensée. Je ne me flatte point d'une gloire insensée. Je sais, de vos présents mesurer la grandeur. Mais plus ce rôle sur moi répandrait sa splendeur, et plus il me ferait honte, et mettrait en lumière le crime d'en avoir dépouillé l'héritière. Et c'est de ses intérêts. Prendre beaucoup de soin, madame. L'amitié ne peut aller plus loin, mais nous ne flattons point. Laissons le mystère. La sœur vous touche ici beaucoup moins que le frère. Et pour Britannicus... Il a su me toucher, Seigneur, et je n'ai point prétendu m'en cacher. J'aime Britannicus. Je lui fus destiné quand l'Empire devait suivre son hyménée. Britannicus est seul. Quelque ennui qui le presse, il ne doit dans son sort que moi qui s'intéresse. Et
ce plaisir et ce pleurs que j'envie, que tout autre que lui me paierait de sa vie. Mais je garde à ce prince un traitement plus doux. Madame, il va bientôt paraître devant vous. Vous ne me dites rien. Quel accueil. Quelle glace. Est-ce ainsi que vos yeux consolent ma disgrâce? Parlez. Nous sommes seuls. Notre ennemi, trompé, tandis que je vous parle, est ailleurs occupé. Ménageons le moment de cette heureuse absence. Vous êtes dans des lieux tout pleins de sa puissance. Ces murs même, Seigneur, peuvent avoir des yeux. Et jamais l'empereur n'est absent de ces lieux. Et depuis quand, madame, êtes-vous si craintive? Quoi? Déjà votre amour souffre qu'on le captive. Chacun semble désirer approuver mon courroux. La mère de Néron se déclare pour nous. Rome, de sa conduite, elle est même offensée. Ah, Seigneur, vous parlez contre votre pensée. Vous-même, vous m'avez avoué 1000 fois que Rome le louait d'une commune voix. Toujours à sa vertu, vous rendiez quelque hommage. La douleur, sans doute, vous dicte ce langage. Ce discours me surprend. Il le faut avouer. Je ne vous cherchais pas pour l'entendre louer. Quoi? Pour vous confier la douleur qui m'accable? À peine je dérobe un moment favorable, ce moment si cher, madame, et consumé à louer l'ennemi dont je suis opprimé, qui vous rend à vous-même en un jour si contraire. Quoi? Même vos regards ont appris à se taire. Que vois-je? Vous craignez de rencontrer mes yeux? Néron vous plairait-il? Ou serais-je odieux? Ah, si je le croyais! Au nom de Dieu, madame, éclaircissez le trouble où vous jetez mon âme. Parlez! Ne suis-je plus dans votre souvenir? Retirez-vous, Seigneur. L'empereur va venir. Après ce coup, à qui dois-je me prendre? La fortune t'appelle une seconde fois, Narcisse. Voudrais-tu résister à sa voix? Suivons jusqu'au bout ses ordres favorables et, pour nous rendre heureux, perdons les misérables.